jigsaw yma. Ydw, dwi'n eisiau jigsaw. Mae Babs yn eisiau jigsaw, ond dydy Babs ddim eisiau Teddy. Dwi ddim eisiau Bel a Teddy yn swper. A dwi ddim eisiau jwg o gora dwi'n mynd. Mae Uncle Ollie eisiau bagiau a bocsys i'r sel cysgach. Dwi eisiau ioio o saith. Mae na Babs, dim ioio heddiw. Mae Babs eisiau ioio, ond mae Mam yn ddiweddach. Okay. Pwy sy yn y stori? Mae Benja, Mam a Babs a Uncle Ollie. Beth ydy Babs eisiau? Beth ydy Babs eisiau? Ioio. Pa liw, no, sorry.